Awle, tuta ṭuma ei video hi chu milim thuhril thiem em em hai ei en tlang ding a nih. I nuna thu an hril ve ngei ka beisei a nih. Thlalak hai hi ngun takin lo en la, i ngaituona le i lungrila iem an lang hmasa taka ti kha comment-a hung ziek dingin kan ngen bawk che a nih. DS Collection thlirtuhai kan lawm cheu. Video hi mi lo like pek ding le kan channel hi i lo la subscribe naw a ni chun subscribe button kha lo hmet dingin kan ngen che a nih. Chun kan video tharhai hi i hmu ṭhel nawna dingin notification bell lo hmet bawk rawh. Awle, thlalak ṭawng thei lo, thuhril thiem em em hai chu hang en ṭan ei tih. Hi thlalak hi hang en veng veng la, iem i hmu a? Mi pahni hin rangkachak hmu tumin khur an cho a. Pakhat chun hmuin a ruolpa chu a hang inentir ta a. A zawng tak a hmu ta lei chun hlim takin a fe ta a. Sienkhawm a pakhat lem chun a ruolpa thil hmu chu an hnar ta em em leiin a ruolpa chona khura chun a van sawn ta a. Sawl tak le thlansa phul kaia a thaw hnung khawm chun a hmu thei ta reng reng naw a. A lima khan hang en la, ama chona tieng khawm khan rangkachak chu a um ngei a, a lo hmu ve vang ta a nih. Sienkhawm mi hlawtlingna le mi ta inhnarna leiin a hmabak thaw ṭang ṭangna nun a nei naw leiin a chan ta a nih. Thil ṭha hmu ding chun teimakna le mani inringzona nei a ngai a nih. Awle, iem i hmu nawk a? Mi pakhat hmawlchawipa hi chu inchuktirtu ni awm tak a nih a. A danghai hi chu inchuktu niin an lang bawk. An thu inchuk hi iem ning a ta ti chu hrilfie a ngai kher awm nawh. Thing humhal a poimaw zie ni ngei a tih. Sienkhawm an inṭhungna le an kawl le vela thingbul umhai khin an thil inchuk hi an hamṭhatpui hmel naw niin an lang. Thil ṭha tam tak ei inchukhai hi a zawmtu ni a poimaw em em a. Midang zawm dinga inchuk lovin, tulai khawvel chu an chuktu le an chuktirtu ngei khawm hin thil hi ei ngai poimaw bek bekin an lang ta nawh. Inchuktu ṭha le inchuktirtu ṭha ni ding chun thil ṭha ei inchuk hi zawmtu ni a poimaw hle a nih. Hang en nawk pei ei tih aw. Iem i hmu nawk a? Mihriem pakhat putar ni awm tak chu a um ngei a. Sienkhawm ama kha chu buoipui a um rak naw a. Blackboard-a thu inziek khan thu a hril lem. A thu inziek chu no plus dollar sign equal to yes ti a nih. Hi thu hin tulai nun a suk chieng hle naw maw? Aw, aia ti ta hnung khawmin sum a um hin chu yes ni raw se tina khawvela cheng ei ni ta a. Dan kal ni sien khawm, annawleh thil indik naw met khawm ni sien, thaw thei lo dinga inlang khawm sum chun an thaw luitir thei hlak. Hieng ang zawmtu ni lo hram dingin ka ditsak che. Hang en nawk pei ei tih. A lim chu hrilfie ngai naw hle a tih. Bukna a chun naupang le pawisa buk an ni a. Pawisa kei dawktu hi an thawm dana inthawkin mi hausa le mi neinung tak an naw zie chu an lang chieng hle. Tulai khawvel chu thiemna hi suma inchawk a ni ta ti hi mi tam tak ṭawngbau a ni hlak a. An dikna khawm a um a nih. Hi phena hin sikul naupang le inchuktuhaiin ei kuoma thu hril sien ei nuom chu, mi hausa le mi neinung nau chu hril lo, nu le pain harsatna le rinumna tam tak tuorin ei inchukna dingin sum an hlaw dawk a. Chu sum ngei chun thiemna inchawk dinga ti a nih. Sienkhawm inchuktu tam takin ei hriet fuk ngai nawh. Inhawi chenna le mani nuom zawng thawna remchanga hmangin inchukna hi ei fepui ta lem a nih. Awle, hi teh, ieng lim am i hmu a? Naupang pahni le an nu ni awm tak a nih. Naupanghai hin an nu hi a bana chelin an inchu a. Naupang lai chu nuhai dawt le ditsak bik ni hi ei nuom hlak a. Unauhai lai khawm nu le pa dawt bik ei nuom tlat hlak chu te. Nuhai chu ei innghatna le mi hmangaitu tak an ni bawk leiin ei ring zo em em an nih. Iengkim ei ta dingin inro an nei ngai bawk nawh. Sienkhawm hi hang en nawk ei tih. Naupanghai chu an hung puitling ta a, an nu chu a tar ta a, mani inenkawl thei lo a hung ni ta bawk a. Hang en veng veng la, an naupang laia inchu hlaktuhai khan an enkawl nuom ta naw ve ve a. iengkhawm a thaw thei ta naw leiin an inhnawk tuo a nih. Hi milim hin thu a hril a nih. I hriet am, i lungrila lo ngaituo rawh. Awle, hi hang en nawk ei tih. Kutdaw pathumhai hi hmung i ta, sienkhawm pakhat chau hin thilpek a dawng tlat el. Iem a san ning a ti maw? Midanghai kha chu ṭhangpui an ngai naw lei am a ni ding? Ṭhangpuina petu hin a nei ta naw am a ni ding? Ni lo a nih, a la nei. Hang en veng veng la, kutdaw ṭhangpuina dawngtu zawn taka khan camera um tlat an nawm. Ṭhenkhat hin chu midang ei ṭhangpui khawmin hmangaina indik tak ni lovin, mani langsar, mani langsar, mi'n a thaw ṭha e, an mi ti ei nuom leia ei thaw um hlak chu ti. Hieng ang thawtuhai hi Pathienin a lawm ring a um naw a, sienkhawm mihriem chun midang ṭhangpuina le sawmdawlna ei pek khawmin hieng ang beiseina lei ringawt chun thaw naw hram ei tiu. Ṭhenkhat lem chun ei va ṭhangpuihaiin lawmthu an hril naw a, mi lai an va ṭhangpuina thu an hril naw chun an thilpek lak kir nuom khawm an um hiel hlak a nih. Le hang en nawk ei tih, iem i lungrila hung inlang a? Pasal pahni lim ei hmu a. Pakhat chun fail ti inziekna a lu chunga an chawn ei hmu a. Pakhat ruok chun fail ti inziekna chu a hraw pei a. Mihriemin ei nuom tak pakhat chu mani thilthawa hlawtling ni hi a nih. Mi hlawtlingna, mi hlawtling tam takhai ei hmu hin hlawtling ei nuom ve hlak a. Sienkhawm hlawtlingna dinga an lampui hraw ei hraw pei si nawh. Hlawtling tuma ei hang bei ve khawmin hlawsamna chite a lo inlang pha. Lunghnawla hlawsamna popo mani ta anga ngai el pawl khawm. Hi milim thuruk inthup pakhat chu hlawtlingna ding chun hlawsamna hmuna khawm bei ṭang ṭangna hi a nih. Mi hlawtlinghai hin an hlawsamna hmun chu kalbi remṭhatna'n an hmang a, hlawsamna chun hlawtlingna a ṭhuoi hlak a nih. Awle, a tawpna taka dingin hang en nawk ei ta, hi ei tulai boruok le inhmein lo hang ngaituo ve la, hi milim hin ieng thu am a hril che ti chu comment-a hung ziek dingin kan ngen che a nih. Tuta ei video hi ṭha ei ti chun like button kha mi lo hmet pek la, midang kuoma lo share bawk dingin kan ngen cheu a nih. Like ei hmu dan izirin hi ang video hi ei hung siem nawk ding a nih.